Nigali ang mayong ma yung swachla Presiden juga Joint Electoral Analysis JSTOA wa o pecat na suprat kanil kubor cipigi baik ba upunulang inong chong sinong yung state Meghalaya yung to hajing ito wa gini kubor wada pemit o mabalan tubro hal gani ka letrik isngi wajadil wa daglamu MUI kubor po warta doong le wa i upaman election i hapo gani ka sen JSTOA hal gani kendai tarik waman kasngi mande kadang te ilgili kasen yung igli kasen to kasen kuah digital po ijing pelai yung kadang te i percak joriga kam gini kikentian wa pemi mabalan leba hilew angante i haji to oma balan im tip video hapo gani kasen leba untuk udah khot uyong kadang te i yegani ke election Woman dengan segi monde kuhap kendai tarik ida percak joriga. Tasibile dew berpat ya i klik yang distrik kamtam DC bat USP kiwa pai yang chongsuk chongsai di port kapor yang distrik yang dan sibile banjur iki nebakwa i report kapor jo yo ika ka chongsuk chongsai ha ijing pelai yang gani ka sen yang ha kini isnam wachadil takadagam te yo lupia ha gani ka khandai tade ko peman election doma balan mkwa ile umanga le ba ile ongam te le se Nada mang de peman jubor daumi auri aura da niti da ma banjur district administration wasnya bagi usimkia yo jak sok sok sai de port kapor kublech bon di port